Hai adik-adik, selamat menonton Jari Lucu ya. Ayo klik tombol like dan subscribe di bawah ya. Wow, kita lagi ada di mana nih teman-teman? Wow, kita lagi ada di tengah-tengah hutan teman-teman. Widih, banyak pepohonan teman-teman. Widih, wadidaw wadidaw. Wow, ada tanamannya. Oke teman-teman, temenin kakak untuk nyari mainan lagi ya. Kita cari dinosaurus. Wah, ada rumah ini teman-teman. Ada rumah jamur. Widih, bagus sekali di balik pohon ini teman-teman. Wadidaw wadidaw. Widih, lah. Wah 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 wah. Kalian lihat sesuatu itu? Itu kan lihat kan sesuatu? Wah, apaan teman-teman? Wow, apa ini teman-teman? Yuk, masuk ke bersihan ya. Ini kita bersihkan. Apa ini teman-teman? Widih. Wow, ada batu-batuannya. Angkat dulu teman-teman ya. Wah, wah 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 wah. Ada dinosaurus teman-teman. Hore, ada dinosaurus teman-teman. Wadidaw wadidaw. Hore, senang sekali. Wow, ada tanduknya teman-teman. Besar sekali teman-teman. Namanya apa ya teman-teman ya? Wadidaw wadidaw. Bagus sekali teman-teman. Wih, kita simpan dulu teman-teman ya. Sampai kita cari lagi di pasir-pasir ini. Siapa tahu di pasir ini masih ada mainan lagi. Yuk kita cari lagi teman-teman ya. Kita simpan dulu teman-teman. Hore, wow. We are pleased to welcome Stegosaurus to the park. Hore teman-teman, tadi kita sudah dapat satu. Sekarang kita cari lagi teman-teman ya. Siapa tahu di pasir-pasir ini, di bebatuan-bebatuan ini masih ada lagi. Yuk teman-teman cari lagi ya, bantu kakak cari dinosaurus lagi ya teman-teman. Wah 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 wah. Kalian lihat sesuatu teman-teman di balik tanaman itu teman-teman. Kalian lihat sesuatu teman-teman. Wih, ada tanduknya teman-teman. Apa ini teman-teman? Tanduknya teman-teman ya. Wow, tanamannya teman-teman. Kita letakkan di sini teman-teman. Kita bersihkan dulu teman-teman. Apa ini teman-teman ya? Kita bersihkan dulu batu-batuannya. Pasirnya kita buang dulu teman-teman ya. Wadidaw wadidaw. Wow, ada mainan dinosaurus lagi teman-teman. Ada tanduknya. Wow, apaan teman-teman? Wadidaw wadidaw. Widih, ada mainan lagi teman-teman. Dinosaurus lagi teman-teman. Wow, namanya apa teman-teman ya? Yuk, bantu kakak cari lagi yang lain ya. Kita simpan dulu yang ini teman-teman ya. Yuk, kita simpan dulu teman-teman. We are pleased to welcome
Tadi kita sudah dapat 2 dinosaurus. Ada 2 dinosaurus teman-teman. Sekarang kita cari lagi yang lain ya. Siapa tahu di dalam hutan ini masih ada yang lain teman-teman. Siapa tahu masih ada lagi tanaman ataupun hewan-hewan lain. Ini tanamannya bagus sekali teman-teman. Warna ungu. Wow. Keren sekali teman-teman. Wadidaw, wadidaw. Widih. Kalian lihat sesuatu kan di sana? Kalian lihat di situ kan? Tuh. Sesuatu itu kalian lihat kan? Apa itu teman-teman? Kenapa ada kakinya? Dan ada ekornya teman-teman. Apaan nih teman-teman? Yuk kita bersihkan dulu teman-teman ya. Kita bersihkan dulu teman-teman. Widih, ada lagi teman-teman. Ada dinosaurus lagi. Wow, keren sekali teman-teman. Wadidaw, wadidaw. Ada dinosaurus lagi. Wow, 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 wow. Teman-teman ada dinosaurus lagi teman-teman. Nah, teman-teman, kira-kira namanya apa teman-teman ya? Yuk kita simpan dulu, kita bersihkan. Nanti temenin kakak cari yang lain lagi ya. Ayo teman-teman kita simpan dulu ya.